История быыһын сэгэтэн 1932 сыллаахха Дьохсоҕон нэһилиэгэр бастакы комсомольскай ячейка тэриллибитэ. Муус устар сүүрбэ биир күнүгэр Серов холкуос уон түөрт ыччата комсомолга киирэн күүрээннээх үлэҕэ туруммуттара. Комсомольскай ячейка секретарынан Слепцов Трофим Николаевич талыллан комсомольскай үлэ саҕаламмыта, пионерскай тэрилтэ тэриллиитигэр улахан төрүөт буолбута. 1933-34 сылларга Немида начальнай оскуолатыгар оройуон үрдүнэн пионерскай лааҕыр тэриллэн үлэлээбитэ. Иванова Анна Платоновна онно бастакы пионер баһаатайынан үлэлээбитэ. Онон Дьохсоҕоҥҥо пионерскай үлэ 1934 сылтан саҕаламмыта. 1952, 1963 сылларга Сиэллээх начальнай оскуолатыгар пионер баһаатайдарынан учууталлар эбии ноҕурууска быһыытанан үлэлииллэрэ. Элбэх тэрээһиннэри, пионерскай ырыалары үөрэтэллэрэ, холкуос үлэтигэр көмөлөһөллөрө. Үөскээбит дойдугун үөрэхтиир санааттан үөрүүнү кытары үрдүктүк умайдыҥ. Бассабыык буолаҥҥын баттаммыт норуоккар баҕалаах күүстэрин барытын эн туттуҥ. Улусхан үлэҕэ умайан өлбүтүҥ оһолтон өлөртөн уонунан ордуктаах. Бассабыык Баһылай, бары эн суолларгын батыһан барыахпыт, баҕар, эмиэ өлүөхпүт. Суох буолла, доҕорум, суругум барбата, суһалын эбитин соһуйдум, уолуйдум. Мин Дьохсоҕон аҕыс кылаастаах оскуолатыгар аҕабын Вырдылин Иннокентий Афанасьевиһы кытта 1968 сыллаахха үлэлии кэлбиппит. Иккиэн нуучча тылын учууталларынан ананан кэлбиппит. Дириэктэр буоланна Стрекаловскай Дмитрий Матвеевич этэ, завуч Дарбохова Мария Дмитриевна. Мин эбии пионер бажаатайынан уонна ырыа уруогун учууталынан үлэлээбитим. Миигин кытта Анисия Прокопьевна, Афанасий Петрович Кондратьевтар, Анна Николаевна Большакова, Амосова, Андрей Андреевич Аммосов, Гаврил Гаврильевич Петров, Николай Никитич Петров, Варвара Мамановна, Михаил Ефимович Мамин, Елизавета Попова, Петр Николаевич Иванов үлэлээбиттэрэ. Биһиги элбэх кылаас таһынааҕы үлэҕэ кыттарбыт. Ол курдук Тимуровскай үлэ күүскэ барар этэ. Холобура, кырдьаҕастарга, ветераннарга, пионердар баран мас хайытан биэрэллэр этэ, саһаанныылар этэ. Аны араас концертарга барытыгар кыттыыны ыларбыт. Ол курдук пионерия күнүгэр араас ол-бу туох мероприятиеларга, бырааһынньыктарга обязательно дружина сбора буолар этэ. Онно уопсайа биэс этэрээттээх этибит. Этэрээттэрбит бары пионер, герой пионердар ааттарын сүгэллэр этэ. Холобура, Валя Котик аатынан пионерскай отряд, Марат Козей, Павлик Морозов уонна да аттыттар. Дружина советын председателинэн Макарова Клара үлэлээбитэ. Билигин Үчүгэйэбэ Клара Егоровна. Ону кытта активист оҕолор бааллар этэ пионердар холобура Давыдова Галя, Никифорова Галя, Бысыина Мария, Попова Поня, Малышева Поня, Сивцева Аня уонна да атыттар бааллара. Биһи буоллаҕына пионердар бары нэһилиэк олоҕор активнайдык кыттар этибит. Ол курдук туох баар концертарга, араас күрэхтэһиилэргэ барытыгар кыттар этибит. Оскуолам мин теннис кружогун кытта халайар этим. Онно Антоев Робер, Габышев Степа, Тарбахов Володя үчүгэйдик оонньууллара. Аны күн аайы пионердэр рейдэ оҥороммут эбэтэр буолана холобура атын бу үөрэхтэригэр мөлтөөҥҥүн оҕолору барытын дьиэлэринэн кэриэн эбии үөрэх үөрэхтээһиҥҥэ холобура баран көмөлөһөллөр этэ. Үчүгэй активист пионердар мөлтөх оҕолорго сыһыарар этибит. Онно бараннар кинилэр наһаа үчүгэйдик көмөлөһөллөр этэ. Холор нуучча тылыгар үчүгэйдик көмөлөһөллөр этэ оҕолор оҕолорго. Эбэтэр кылаас кэнниттэн хааллараммыт үөрэтэр этибит. Вот. Ол курдук манна наһаа элбэх оҕолор үчүгэй баайытык пионерия сылдьан, сорохтор председатель совета отряда, холобура Давыдова Аня, ол курдук өссө совет совет холобура председателинэн пионерский отряд пионер баһаатайдарынан, то есть отрядтарынан оннук үчүгэй оҕолор үлэлээбиттэрэ. Холобура Наумова Валя, Давыдова Аня, ол курдук ити Татаринова Ксения уонна Захаров Кеша уонна Петрова Петрова Варвара Петровна иһин бары үлэлээбиттэрэ. Аны буоллаҕына, кылаас аайы буоллаҕына сүүрбэттэн тахса оҕо үөрэнэр этэ уонна хас биирдии кылаас пионерскай этэрээттээх этэ. Сорохторо була билигин улаатан бары уже эһээ, эбээ буоллулар. Билигин буолана Афанасий Петрович Кондратьев үлэлээбитэ 76 сыллаахтарга дириэктэринэн, завуһунан буолана Колосова Ольга Ильинична үлэлээбитэ. Пионерскай үлэ наһаа үчүгэйдик, активнайдык бу холобура пионерия күнүгэр барар этэ. Онно бары кластерынан отрядтар речевка ааҕа-ааҕа хааман киирэр этибит. Бары бараннар толооҥҥо баран холобур Яабытка бараммыт биһи пионерскай костер уматар этибит. Ону костер тула олорон бары пионерскай ырыаны ыллыыр этибит. Күрэхтэһии бөҕөтө буолар этэ сүүрүүгэ, ыстаҥаҕа эҥин этэрээттэринэн. Онно барытыгар биһиги активнай кыттыыны ылар этибит. Оҕолору салайан илдьэр этибит. Ол курдук холобура пионерскай речевкалары, ырыа уруогар нууччалыы пионерскай ырыалары элбэҕи үөрэппитим. Холобура «Орленок», «Зейтесь кострами», «Пионерский салют отдаем», ону же кытта туох баар пионерскай ырыалар «Походная пионерская», «Картошка» иҥин диэн ырыалары бэйэм ырыа уруогар үөрэппитим. Ону хас биирдии этэрээт бэйэтэ биир ырыалаах буолар. Ол ырыаларын ыллаан, холобура, биир этэрээт Орленок ыллаан киирэр, речевкалаах, биир этэрээт буоланна «Зети из костра» диэн ыллаан киирэр, эбэтэр буоланна пионерскому советскому флагу пионерский салют отдаем диэн ырыаны ыллыыллар. Чэ итинник араас пионерскай ырыалары барытын үөрэтэммин, оҕолор бары, отрядтар бары биир пионерскай ырыалаах буолаллар этэ. Хааман киирэллэригэр. Активнай пионердар бары үчүгэй билим бары тоно үлэһит буоллулар, бэйэлэрэ эбээлэр, эһээлэр уонна пионерскай сылларын умнубаттара буолуо диэн эрэнэбин. Барыларыгар туйгун доруобуйаны, дьоллоох олоҕу баҕарабын. Ханнык баҕарар киһиэхэ оҕо сааһа саамай умнуллубат үтүө түгэннэрэ хаалларар. Биһиги оҕо сааспытыгар пионер буолбуппутун хаһан да умнубаппыт. Ону өйдөөн-санаан туран мин хоһоон суруйбутум, ол хоһооммун эһиэхэ ааҕан иһитиннэрэбин. Кыһыл хаалтыстаах пионердар этибит. Күлүм чаҕыл күннэрдээх оҕо сааспыт оһуора, Гуорун барабаан доҕуһуолланан күлэн-үөрэн аастаҕа. Үгүс араас сбордарга ырыа-тойук түһэрэн, Гуорун барабаан ньиргийэн сүрэххэ үөрүүнү сахтаҕа. Дьоллоох оҕо сааспытын пионер буолбут түгэммит суолдьут сулус буолан сырдата арыаллаан үөрдүбүт. Кыһыл хаалты саргыспыт, киэргэтэ кыыһара түөспүтүн, инники күөҥҥэ буоларга угуйа ыҥыра түмэрэ. Аалай кыһыл хаалтыстаах, стройдаан ырыалаах хаамарбыт, пионердар иһэллэр дэттэрбиппит, умнуллубатын сүрэххэ. Пионеры теперь уж солдаты, знаменосец гордец Наш веселый кумок барабанщик не нарушит привычную тишь. Только ты запевала, как раньше, по редевшей колонне стоишь. Күндү Дьохсоҕон оскуолатын коллектива, нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ, эдэр ыччата, оҕолоро! Эһигини барыгытын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх оҕо саас түһүлгэтин арыллыытын күнүнэн итиитик-истиҥник ис сүрэхпиттэн долгуйан туран эҕэрдэлиибин! Биһи дьиэ кэргэн Победаҕа 1995 сыллаахха Алексей Алексеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан Дьохсоҕон орто оскуолатыгар мин оҕо тэрилтэтин салайааччытынан кэргэним Иннокентий Дмитриевич Иванов уолаттарга үлэ уруогун учууталынан ананан үлэлии тиийбиппит. Бу кэмҥэ оскуола директора Потапов Иван Иванович, дириэктэри үөрэх чаһыгар солбуйааччы Арылахова Галина Егоровна уонна тус бэйэм үлэбэр сүбэһитим, тирэх буолбут коллегам, олус диэн убаастыыр киһим, иитэр үлэҕэ дириэктэри солбуйааччы Татьяна Львовна Карпенко буолаллар. Оскуола коллективын учууталлара, үлэһиттэрэ биһиэхэ сүбэ-ама, күүс-көмө буолбуккутугар махтанабыт, билигин да күндүтүк саныыбыт. Тоҕус сыллар дойду историятыгар ыһыллыы сылынан биллэллэр. Оскуолаҕа урукку курдук пионерскай этэрээттэр суохтара, ол оннугар 1992 сыллаахха тэриллибит оҕолору биир сомоҕо санаанан түмэр Кэскил оҕо тэрилтэтэ үлэлиирэ. Тэрилтэбитин лидердэр тохсус кылаас үөрэнээччилэрэ Ася Архипова уонна Петя Захаров салайан үлэлэтэллэрэ. Көмөлөһөөччүлэрэ Потапов Гриша, Матвеев Ваня, Попова Лариса буолаллара. Тэрилтэ оскуола ыытыллар бары тэрээһиннэригэр барытыгар кыттара. Ити сыл аан бастаан урукку пионерскай олоххо майгыннатан, илиибитинэн барабаан оҥорон, хаалтыс тигэн, единэй форма оҥорон, маршировкалаах ыллаан сбордаабыппыт. Кыра кылаас оҕолорун моойдоругар халлаан күөх хаалтыс баайан, оҕо тэрилтэтигэр киллэрбиппитин өйдүүбүн. Тэрилтэбит үлэтигэр активы кытта тэбис сылдьан кыттар оҕолор бааллара: Седалищева Настя, Седалищева Леша, Харайданова Сахая, Колотинская Женя, Попова Мария, Потапов Ваня, Попова Настя, Акимова Женя уонна да атыттар. Бу курдук кылгас кэмҥэ да буоллар, бастакы үлэлээбит оскуолабытын күндүтүк саныыбын. Кэскил оҕо тэрилтэтин Василий Степанович Гагарин аатынан ааттаан, икки үйэлэргэ оҕолору биир сомоҕоҕо ситимнээн, төрөөбүт дойдуну таптыырга, историятын билэргэ түмэр үтүө кэрэһит буолуо диэн эрэнэбин. Дьохсоҕоммут нэһилиэгин оскуолата үүнэ-сайда, чэчирии тур. Бука бары доруобай буолуҥ. Эҕэрдэни кытта Нам улууһун Арбын нэһилиэгиттэн Антонина Николаевна Иванова. Мин 1996 сыллаахтан 2007 сылга диэри Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан Дьохсоҕон орто оскуолатыгар оҕо тэрилтэтин салайааччытын үлэлээбитим. Оччолорго үөрэнэр оҕо ахсаана икки үстэн лаппа тахсар этэ, иккилии параллельнай кылаастар элбэх этилэр. Оҕо тэрилтэтигэр президент диэн олохтоммута, аппарааттаах этэ, оскуола активистара ол аппараакка киирэллэрэ. Бэйэлэрэ туспа көрүүлээх, сүрдээх идеялаах оҕолор олус интэриэһинэй тэрээһиннэри толкуйдаан оҥороллоро, хас пятница ахсын мунньахтаан, кэлэр нэдиэлэни былааннаан, понедельникка ааспыт нэдиэлэни үлэтин ырытыһан, туох табыллыбытын, табыллыбатаҕын, сыыһаны-халтыны көрүү буолара. Кэскил оҕо тэрилтэтиттэн кынат анньынан, билигин ситиһиилээхтик, үрдүк таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьар оҕолору ааттатылыахпын баҕарабын. Ол курдук, Петя Захаров, Витя Слепцов, Петя Ньургун Захаровтар, Ася Архипова, Алеша Коля Седалищевтар, Коля Федя Дорофеевтар, Коля Виктор Игорь Другиннар, Мария Настя Поповалар, Мотя Аля Карбакановалар, Сахая Харайданова, Лариса Попова, Алена Лопатырева, Алик Макаров, Женя Анжелика Акимовалар, Мария Андросова, Сахая Наумова, Майя Арлахова уонна да өссө да элбэх атыттар ааттатылыахха сөп. Икки тыһыынча үс сылтан Дьохсоҕон бэтиэхэлэрэ диэн сахалыы тыллаах КВН хамаандатын тэрийбитим. Маҥнай улууска кыттан саҕалаабыппыт, кэлин республикаҕа тиийэ кыттыбыппыт. Икки тыһыынча сэттэ сылга Уус Алдан Бороҕонугар ыытыллыбыт республиканскай КВН күрэскэ Майя Арылаховабыт Күндү күлүк бастыҥ анал аат хаһаайката буолбута. Хас субуота ахсын тематическай биэчэрдэри, дискотекалары ыытарбыт. Оҕолор үҥкүүлүүр бириэмэ туруорсан, уһатан бөҕө буолаллара. Атын нэһилиэктэн дискотекалыы диэн оҕо бөҕө кэлэрэ. Чэ ити курдук олус сүрдээх үчүгэйдик тигинэччи үлэлээн-хамсаан кэлбиппит. Здравствуй, лес, мы попали в край чудес. Здравствуй, тутула ыһыллыбытын кэннэ биһиги көлүөнэ ыччат пионерынан түмүктээбиппит. Комсомол диэн киирбэтэхпит, комсомол төрдүттэн суох буолбута. Ол иһин биһиги оҕо сааспыт бу оскуолатааҕы кэмнэрбит кэскил ыччат оҕо тэрилтэтин кытта сүрдээх үчүгэйдик ыкса ситимнээхтик ааспыппыт. Бу тэрилтэҕэ сылдьыбыт, бу оскуола актыыбыгар үлэлээбит оҕолор билигин бары өрөспүүбүлүкэҕэ даҕаны, улууска даҕаны сүрдээх үчүгэйдик үлэлии-хамныы сылдьалларыттан биһиги астынабыт. 2008 2009 үөрэх сылларыгар Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан оскуолаҕа оҕо хамсааһынын сүрүннүүр кэскил тэрилтэ күннүн үлэлии специалист быһыытынан үлэлии сылдьыбытым. Бу манна саамай болҕомтону ылан үлэлээбитим диэн кэмнэрбэр этиэм этэ. Оҕо бэйэтин дьоҕурун аһаҕастык таба туһанан, ону таһынан бэйэтин санаатын аһаҕастык этэн, бэйэтин олоҕун оҥостуута уонна бэйэтин баҕарарын бэйэтэ ситиһэ сатааһына диэн. Бу үлэлээбит кэммэр биир сыл устата үлэлээрибин тоҕус кылааска кылаас салайааччытынан үлэлээммин, холбуйаммын, уопсай уонча банкетка сылдьан турабын. Онон этиэм этэ, хайдах да балаһыанньа буоллаҕына, оҕо дьоҕурун арыйыыга, оҕо талба талаанын таба туруорууга уонна оҕо киһи олоххо бэйэтэ элбэх сатабылы үөрүйэҕи ылынарыгар бу биһиги тэрилтэбит үрдээх улахан туохтаах диэн үөрүйэхтэри уонна үрдээх улахан киһиэхэ элбэх сатабылы биэрбитэ диэн. Онон түгэннэ туһанаммын мин уһуйааччыбын, коллегабын Татьяна Львовнаны ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин уонна бу тэрилтэҕэ оҕо үйэлэрин, олохторун, оҕону иитиигэ, оҕо киһи быһыытынан, сиэр-майгы өттүнэн үтүө киһи буолан тахсарга үлэлээбит үлэлии сылдьар дьоммор бука барыгытыгар барҕа махтал, үлэлии сылдьар дьоммор ситиһиилэри, дьолу соргуну баҕарабын. Кэскил тэрилтэ үүнүөхтээх, сайдыахтаах уонна кэскил оҕолоро, кэскилгэ сылдьар биһиги охсоҕоммут ыччаттара өрөспүүбүлүкэҕэ, улууска биллэр үтүө дьон буола улааттыннар. Күндү үөрэнээччилэр, төрөппүттэр, бары коллегаларбын, ветераннары, Кэскил оҕо тэрилтэтэ Василий Степанович Гагарин аатын сүкпүтүнэн тэбис-тэҥҥэ үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибин. Баҕарабын өссө даҕаны таһаарыылаах үлэни, үүнүөҕүн, сайдыаҕын. 1992 сылтан Эркээни ыйар сулус оҥостон, бу күҥҥэ дылы ситиһиилээхтик, түмсүүлээхтик үлэлиир Кэскил оҕо тэрилтэтин бүгүҥҥү дьоһун дьоро күннэринэн ис сүрэхпиттэн үөрэн, долгуйан эҕэрдэлиибин. Оҕолор бэйэлэрин илиилэрин сылааһынан, сүрэхтэрин баҕаларынан уурбут-туппут дьоһун түһүлгэлэрэ оҕо аймаҕы үтүөҕэ-кэрэҕэ түмсүүлээх буоларга угуйа турдун. Бүгүҥҥү күҥҥүтүн Саха сиригэр комсомол тэриллибитэ 100 сылын көрсө Таатта улууһун биир бастакы комсомолеһа Василий Степанович Гагарин аатын кытта сибээстээбиккит, эһиги дьиҥнээхтик төрөөбүт Дьохсоҕоҥҥут историятын, билиҥҥи олоххутун кытта ситимнииргит, дойдугутун таптыыргыт туоһута буолар. Онон салгыыр үлэҕит түмүктээх буоллун, үүнүҥ, сайдыҥ, саҥа саҕахтары арыйыҥ уонна кэрчик хоһоону аныыбын. Оҕо саас умсулҕан иэйиитин, оһуордаах олугун уурабыт, төрөөбүт дойдубут кэскилин төлкөлөөх түөрэҕин түстүүбүт. Кэскил оҕо түмсүүтүн бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүтүнэн Василий Степанович Гагарин аатын сүкпүккүтүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Мин аатым Яковлева Айталыына. Кэскил оҕо түмсүүтүн выпускницата буолабын. Билигин Москубатааҕы театральнай училище иккис курсун устудьуона буолабын. Кэскил оҕо түмсүүтүн Василий Степанович Гагарин аатын сүкпүккүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Уонна бэлэх ырыабын уунабын. Кэскил оҕо түмсүүтэ, оҕо аймах үөрүүтэ, сырдык олох суолугар суолдьут сулус буолбута. Мэник, тэник саастарбыт умнуллубат үөрүүтэ, оҕо сааспыт түмсүүтүн чаҕыл уоттаах сулуһа. Оҕо сааспыт түмсүүтүн чаҕыл уоттаах сулуһа. Дьохсоҕон орто оскуолатын Кэскил оҕо тэрилтэтин үлэтин төлөөннөөх кыһыл хаалтыстаах пионерия саҕаттан олус айымньылаахтык, үрдүк таһымнаахтык тиһигин быспакка үлэлиириттэн астынабыт. Ааспыт сыллар историятыгар билиҥҥи кэми ситимнээн оҕолору, улахан дьону түмэн улууска, республикаҕа киэҥник биллэҕит. 1963 сылга пионерскай дружинаҕыт улууспут киэҥ туттар, тэрийэр дьоруктаах бастыҥ комсомолец Василий Степанович аатын үрдүктүк сүкпүккүт, ону кэриэстээн кини аатын үйэтитэр сыаллаах Кэскил оҕо тэрилтэтигэр Василий Степанович Гагарин аатын иҥэрэр дьоро күҥҥүтүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Ону сэргэ улахан үөрүүгэ сөп түбэһиннэрэн оҕо саас түһүлгэтин, оҕо сынньанар площадкатын үөрүүлээхтик аһаргытынан эҕэрдэлиибит. Бу үтүө дьыала Дьохсоҕон эдэр көлүөнэ ыччатын уонна ветеран пионердарын өссө күүскэ түмэн, билиҥҥи олус сайдыылаах бириэмэҕэ бары бииргэ инники диэки хорутуулаахтык, дьаныардаахтык туруоруммут сыалгытын ситиһиэххит диэн эрэнэбит. Саха сиригэр хомсомуол хамсааһына тэриллибитэ 100 сылын көрсө Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан Дьохсоҕон орто оскуолатын иһинэн үлэлиир Кэскил оҕо тэрилтэтэ бэйэбит күүспүтүнэн тэрийбит оҕо саас түһүлгэтин аһарбытын көҥүллээн. Күндү оҕолор, учуталлар, Эйиэхэ бүгүн бу Кэскил оҕо түмсүүтүгэр Таатта оройуонун бастакы комсомолистартан биирдэстэрэ Василий Степанович Гагарин аата иҥэриллибитинэн уонна бу оскуола территориятыгар кини бүүһэ турбутунан уонна комсомол төрөөбүт күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Сүрдээх элбэх тэрээһин буолара. Мин аҕаллым бу икки юбилейнай знактары биирдэрэ КПРФ Москваттан кэлбитэ удостоверениелаах бу комсомол 100 сыла диэн икки сыллааҕыта буолбута. Биирдэстэрэ булдаана бу 18 2018 сылларга комсомол не просто возраст, комсомол моя судьба диэн эмиэ 100 сыллаах юбилейный эмитэ. Онтон аҕыйах ыйынан 2021 сылга биһи Сахабыт сирин комсомола 100 сыла буолар. Бу аҕаллым мин көрдөрүүгэ 1933 уонна сыллардаахха комсомол значога бар. Ону таһынан бу комсомольский прожектор диэн бар. Мин 79 сылтан Таатта комсомольский прожектор штабын начальнигын үлэлээбитим. Уонна бу эмиэ комсомольский знактар баллар. Те историяны ааҕын, комсомолу өйдөөн барытын билиҥ, эһиги кинилэр сиэннэрэ буолаат, барыгытыгар, үөрэххитигэр уонна учууталларга үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабын. Күндү бииргэ үлэлээбит коллегаларым, үөрэппит оҕолорум уонна бу бүгүн Кэскил оҕо тэрилтэтин актыбыыс оҕолорун бүгүҥҥү наһаа үчүгэй бу күһүҥҥү биир кэрэ бэлиэ күҥҥэ эһиэхэ наһаа улахан бэлиэ күн бүгүн. Ол курдук эһиги Кэскил оҕо тэрилтэтигэр биһиэхэ үлэлээбитэ ыраатта. Ол иннинэ биһиги оҕобут оҕо тэрилтэтэ пионердар тэрилтэлэрэ дружина диэн ааттанар этэ. Ити көрөр эргэ школаҕа мин пионер баһаатайдыы сылдьаммын Василий Гагарин аатын сүгэр дружина старшай пионер баһаатай этим. Үгэннээн турбута 72 пионер, онтон үксүн наар 65 пионердаах, 6 пионерскай этэрээттээх үлэлээбиппит. Василий Гагарин аатынан дружина улууска биир бастыҥ үлэлээҕинэн биллэр этэ. Бүгүн үөрүүм иккис икки бүк буолла. Ол курдук бу Василий Гагарин аата өр баҕайы оҕо тэрилтэтигэр били күнүттэн күнүгэр эрэ иһиллибит эбит буоллаҕына, бүгүн эһиги школаҕыт салалтата Татьяна Львовна, Василиса Даниловна наһаа үчүгэйдик бу Кэскил оҕо тэрилтэтигэр Василий Степанович Гагарин аата иҥэриллибитин туһунан урукку история хаттаан төннөн кэлбититтэн наһаа үөрэбин, долгуйабын уонна барыгытын эҕэрдэлиибин. Онон эһиги манта халкы биир күнү наһаа үчүгэйдик Василий Степанович Гагарин күнэ диэҥҥит наһаа үчүгэйдик анаан, кини наһаа элбэх баай историялаах, ону үөрэтин, онтон үөрэтэргитигэр мин эһиэхэ хаһан баҕарар үөрэтэргэ, биллэр, билии биэрэргэ куруутун бэлэммин. Онон наһаа үчүгэйдик саныыбын, бу эһэ иннигитигэр бу паапка аҕаллым, көрдөххүтүнэ наһаа эргэ, кырдьык бу историяны барытын кэрэһэлиир үрдээх чараас, ол гынан баран баай историялаах паапка. Бу паапканы эһиги оттон салгыы үөрэтиэххит. Манна Василий Степанович Гагарин олох дьиҥнээх бэйэтэ түспүт хаартыската баар. Бу 33 сыллардаахха кини бу биһи нэһилиэк Михаил Лукич этэн аһардын дии. Нэһилиэк бастакы комсомолеһа, гражданскай сэрии кыттыылааҕа, Аммаҕа буолбут үрүҥнэри осадалааһыҥҥа күүстээх кыттыыны комсомолец быһыытынан ылбыта. Онно наһаа улаханнык бааһыран Москва куоракка үөрэнэ баран баран, онно бу кыргыһыыга ылбыт бааһыттан онтон сиэттэрэн 1928 сыллаахха наһаа эдэр сааһыгар олохтон туоруур. Ол ону бу Дом Советов диэн били олох улахан дьону бүтэһик суолларыгар атаарар күннэригэр бу Советтар дьиэлэрэ диэҥҥэ улахан чыыннаах-хааннаах буолан бастакы комсомолецтартан республикаҕа биир бастакылара буолан ону таһынан кини бу үөрэх үөрэх наркомугар солбуйааччы быһыытынан үлэлээбитин быһыытынан кинини наһаа курутуйан туран бүтэһик суолугар атаараллар. Ол хаартыската баар. Аны кини өлбүтүн туһунан бу саамай оччотооҕу кэмҥэ улахан хаһыаттарга биир сахалыы сурунаалбытыгар Чолбон диэҥҥэ таһаараллар. Бу манна Ананий Кононович Андреев эһиги бары билэр киһигит доҕоро, табаарыһа, биир дойдулааҕа өлбүтүгэр курутуйан туран суруйбут хоһооно баар. Сөп. Маны таһынан буллаҕына бу кини өлбүтүгэр кыттыыны ылбыта биһиги бары билэр киһибит. Совет, саха советскай литературатын төрүттээччи Платон Алексеевич Ойуунускай эмиэ биир дойдулааҕа. Кини эппит бу бүтэһик суолугар атаарыыга наһаа кыһыйан абаран туран бу наһаа улаханы оҥоруохтаах, үлэлиэхтээх, дойдутун туһугар үгүһү оҥоруохтаах эдэр киһибит биһи кэккэбититтэн туораата диэн бу бүтэһик эппит тыла кытта баар. Онон бу паапкаҕа. Этэргэ дылы, бу Василий Гагарин туһунан наһаа элбэҕи биллэрэр паапка, ону бу баарын мин эһиэхэ биллэрэбин уонна дьэ бу манан туһанаммыт наһаа үчүгэйдик үлэлииргитигэр бииргэ үлэлиэххэйин диэммин баҕа санаабын этэбин. Онон Василий Степанович Гагарин аатын сүгэр Кэскил оҕо тэрилтэтэ Алена Егоровна салалтатынан наһаа үчүгэйдик улууска бастакы хамсааһыннары, бастакы саҕалааһыннары олох оҥоруохпут диэммин, уонна үчүгэй дьоннор эһигиттэн тахсыахтара диэммин эрэнэбин. Коллегаларбар, учууталларга барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабын. Айымньылаах үлэни. Уонна Оҕолор, күндү оҕолор уонна учууталлар, барыгытын бу Саха сиригэр комсомол тэрилтэтэ тэриллибитэ 100 сылынан уонна Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан орто оскуолаҕа оҕо Кэскил оҕо тэрилтэтэ тэриллибитинэн уонна бу Василий Степанович Гагарин аата иҥэриллибитинэн олохтоох дьаһалта аатыттан барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ! Бу саҥа тэриллибит тэрилтэ үйэлээх, үүнэ-сайда турдун диэн этэбин уонна учууталларга, оҕолорго үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Күндү үөрэнээччилэрбитин, кэлбит ыалдьыттары, бары учууталлары бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэнинэн ити истиҥ эҕэрдэ. Уонна бу кэлбит эппит урукку төлөннөөх пионердар, комсомоллар тылларыгар ситэри мин салгыы этим диэммин эһиэхэ бу тахсан турабын. Саха сирин народнай поэта Кулачиков Эллэй биһиги Баһылай Гагариммытын кытта доҕордоһон эмиэ улааппыта. Ону бу кини суруйбут тылларыттан мин эһиэхэ ааҕан иһитинэриэм. Бурдук диэн этэр. Уол үтүөкэн майгылаах сырдык өйдөөх кылгас олоҕор үгүһү түгэн булан оҥорбут киһи этэ диэн. Уонна бу Баһылай Гагарин өлбүтүгэр курдуйан суруйбут хоһоонуттан эмиэ кылгастык ааҕан иһитинэриэҕим. Бассабыык Баһылай диэн ааттаах. Хаамай бэстиэнэй ити куплетын ааҕабын. Суох буолла доҕорум, суругун, бар, суругум барбата, суһалын эбитин соһуйдум уолуйдум диэн. Уонна Бассабыык Баһылай бары эн суолларгын батыһан барыахпыт, баҕар эмиэ өлүөхпүт диэн. Ити тыллара тибди уоттаах сэрии гражданскай сэрии кэмнэригэр кини хайыр Хурибок хоһооно ол иһин ити итирдик тыллардаах. Онто ити Ойуунскай эмиэ бу олох соратнига уонна доҕоро этэ диэн наһаа курутуйан туран эмиэ элбэх хоһоонун айымньытын анаабыта диэн. Онуттан бу ити Галина Егоровна этэн аһарда, ол тугуттан эмиэ бурдук кылгас ааҕан иһитинэрэбин. Үлэһит норуот туруорбут, баартыйаҥ салайбыт олоҕун, үлэтин мөккүөрүгэр эн өллүҥ. Үлэлээбит үлэҥ тимир тирэх буолан хараҥа норуот сырдыаҕа. Биир киһи өлбүтүн иһин, кини үрдүк идиэйинигэр үлэлээбит үлэтэ өлбөт, өлөрү кыайбат. Хомуньуус идеята күүстээх, дьыалата тыыннаах. Таптыыр табаарыһым, чугас доҕорум бырастыы. Бырастыы доҕоруом, бырастыы диэн Былатыан Ойуунускай доҕоругар анаабыт суруктара. Сөп ини диэн бараммын оттон этэбин күндү оҕолорум эһиги оттон олох инникигит просто били сырдык ыраас ону бэҕититтэ идеялар тахха турдунар бу бэҕит илигитинэн тутан сотон тоһоҕолоон кырааскалаан оҥорбут бу кыра түһүлгэҕит кырдьык оҕо саас түмсүүтүн сомоҕолуур буоллун манна мустан кэпсэтиҥ араас идеяларда оҥоруҥ санааҕыт санаабыт санааҕыт барыта туолан истин диэн сөп уонна оттон бүгүн кэлбит ыалдьыттарбар мин оттон илии тутуурдаах кэлэн турабын манна оттон 92 сылтан бу төрөөбүт дойдубар Дьохсоҕоммор кэлэн үлэһит буолан үлэбин саҕалаабытым уонна оттон кыра-кыралаан бу юбилейнай даталарга ити хаһыаттарга тахар туохтартан мунньан-мунньан комсомол уонна пионерия уонна оҕо тэрилтэтин историятын муспут кыракый бу туох черновой вариант брошюрабын кэлбит ыалдьыттарбар туттарабын уонна диэн манна диэн өтө көрдөһүүлээхпин эһиги бу эмиэ манна баһылык да быһыытынан үлэлээбиккит комсомол. төлөннөөх сыллара эмиэ ааспыта эһигинэн. Пионерия кута уотугар эмиэ эһиги тэйэн ыыппыккыт. Горун барабан тылынан эһиги оҕо сааскы ааспыта. Онон бу мин муспут материалым оттон сыһалаах-халтылаах буолуо. Оноттон эһигиттэн көрдөһөбүн бу брошюра олох кыра кинигэ буолан тахсарыгар эһиги күүс-көмө буолун диэммин бу брошюра черновой варианын эһиэхэ туттарарбын көҥүллээ. Махтал. Уонна оҕолор оттон инники суолга кырдьык этэргэ дылы ыраас дьэҥкэ буоллун, оскуолаҕытын таптаан, оҕоҕут тэрилтэтин өрө тутуҥ, бары бииргэ буолуҥ. Приказ от 26 октября 2020 года. Приказ 1.33 о присвоении имени Василия Степановича Гагарина детской общественной организации «Кескиль» в целях увековечивания имени Василия Степановича Гагарина, уроженца Жаксогонского наслега, участника гражданской войны, одного из первых комсомольцев Алексеевского района, инструктора комсомола областного комитета, заместителя комиссариата народного образования Якутской АССР приказываю присвоить детской общественной организации «Кескиль» имя Василия Степановича Гагарина. Организатору детского общественного движения Поповой Елене Егоровне внести изменения в устав детской общественной организации «Кескиль», технику Шукину Петру Ивановичу опубликовать данный приказ на сайте Жаксогонской школы. Директор Петрова Василиса Даниловна. И вручается свидетельство о присвоении имени Василия Степановича Гагарина. Күндү ыалдьыттарбытын биһиги бу Кэскил оҕо тэрилтэтин аатыттан Василий Степанович Гагарин аатын сүкпүппүтүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин.